offrande du soir. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, nous voici parvenus à la fin de ce jour avec la grâce et la protection de Dieu. Mettons-nous en sa présence pour lui offrir notre nuit avec ce hymne. En toi, Seigneur, nos vies reposent et prennent force dans la nuit. Tu nous prépares à ton aurore et tu nous gardes dans l'esprit. Déjà levés sur d'autres terres, le jour éveille les cités. Amis des hommes, vois leur peine et donne-leur la joie d'aimer. Recueillons-nous et faisons la révision du jour. Ensemble, rendons grâce à Dieu pour tous ses bienfaits. Seigneur Dieu, tu nous as accordé aujourd'hui une journée entière pour que nous puissions y vivre et en profiter du matin. Parvenu au terme de cette journée, je te dis merci. Merci pour les bienfaits reçus et donnés. Mais je voudrais en ce soir te demander pardon pour toutes mes mesquineries et mes étroitesses de cœur et d'esprit qui ont rendu la journée d'aujourd'hui difficile à beaucoup de personnes autour de moi. Seigneur, en cette nuit, touche mon cœur et rends-le plus ouvert et plus aimable pour demain. Amen. Entrons dans le cœur de la nuit avec le cantique de Siméon. Maintenant, ô Maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix selon ta parole, car mes yeux ont vu le salut que tu préparais à la face des peuples, lumière qui se révèle aux nations et donne gloire à ton peuple Israël. Prions. Seigneur, notre part d'héritage, donne-nous de ne chercher qu'en toi notre bonheur et d'attendre avec confiance, au-delà de la nuit de notre mort, la joie de vivre en ta présence. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Et maintenant, recevons la bénédiction de la part du Seigneur. Que la paix de Dieu garde notre cœur et nos pensées dans le Christ Jésus, notre Seigneur. Amen. Achevons notre offrande du soir avec l'antienne mariale. Heureuse es-tu, Vierge Marie, par toi le salut est entré dans le monde. Comblée de gloire, tu te réjouis devant le Seigneur. Tu cries de joie à l'ombre de ses ailes. Sainte Mère de Dieu, prie pour nous, pauvres pécheurs.